100% neu fwy o'ch cwrs drwy gyfrwng Gymraeg blwyddyn nesaf, rydych chi hefyd yn gymwys. Ffonio aelod o'r teulu neu ffrind sy'n siarad Cymraeg mwyn cael sgwrs. 2,000 o bunnoedd a fydd yn help mawr yn y brifysgol. Mae gwneud cais yn hawdd. Dwi'n joio gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg yn enwedig nawr mod i adre o'r ysgol ac yn clywed llai o Gymraeg. Diolch yn fawr i chi am ddanfon eich hoff ganeuon ato ni. Gymraeg fel iaith gerddorol ac fel iaith gymdeithasol. Mae'n iaith eitha cool, dydy? Eitha gret, dweud gwir. Os da chi eisiau hoff gan chi fod yn rhan o'r playlist yna. Iawn i chi am ddewis bod na fi fel eich hoff gan chi. O'n i wedi dweud iddi, pob diwrnod, rydyn ni'n mynd ar Zoom